Trend Alert ku Tessa Peters. Hecho ku nan ta revolushonario ariba e tereno di teknologia a pone ku nan a bira sumamente eksitoso den e sektor korporativo. Esei tabata un motibu sufisiente pa selebrá. Teknologia. Sí, nos nos corporate event ta bai ta algo ku nos ta bai hasi tur aña awor aki. Ta un bon manera ku bo por eigenlijk wak bo corporatesnan tur huntu den un un edifisio. Anto a base di esei bo por gradisí nan i bo por tene un chat ku nan, bo por bo por tene nan feedback. Un corporate event semper ta importante ku bo tin one on one conversations. Esei pa ta importante. Kiko ta benefisio di Scarlet na Aruba i spesialmente pa e corporate market? Nos ta stabil. Nos internet ta duna bo mas speed, bo tin hopi mas upload y bo download ta hopi mas fast. Nos ta e unico tambe den full eigenlijk islanan Hulandes cu ta ofrece wireless internet. Bo tin capacidad, bo por bay di un shared package cu ta un pakete cu ta eigenlijk e speed ta fluctua. Dus si bo bisa si bo tin sinku MB, bo ta haya dos MB download y bo ta haya un MB upload. Pero e ta keda fluctua na base di cantidad di hendenan cu ta usele. Ke men tin dia cu bo ta bo speed por ta mas abou. Ta p'esei mes hopi hende ta bai pa un bigger package ora nan tin un shared internet. Ora bo tin un dedicated internet e no mag fluctua. E ta bintisinco down, bintisinco up. Esei nos ta pone steady den nos sistema. Esei ke men ke corporate mes sa cu e tin un pakete cu no ta fluctua at all. Hopi otro corporate nan ta hasi uso di local loop, ke men ku si bo tin shete location na Aruba, nos ta connect tur e shete locationnan ei ku bo main locations. A base di esei bo tin eri ku nos tin asina tanto diferente pakete di servicionan ku nos por ofrece nos corporate ku ta eigenlijk importante pa nan i vooral si si bo ta un corporate ku bo tin un proveedor e ta importante ku bo tin bo backup ku un otro proveedor. Pasobra si e proveedor ku bo tin prinsipalmente na bo ofisina kai, bo ta switch over outomátikamente pa e otro. Si bo tin un proveedor komo main provider i bo tin e mesun proveedor ei komo backup, garantisá ku si e kai, bo backup tambe ta kai. Dus hopi hende ta tuma òf nos komo main provider òf nos komo backup. Tecnologia.